minit, 2 minit, 2 minit. Ah oui, moi je suis juriste de profession et j'ai passé 16 ans dans le pays de Son Majesté, en Angleterre. Et maintenant, je suis un peu dans le blockchain et crypto-monnaie. Et ça appelle ça le Bitcoin. Et alors, je offre mon expertise à des clients potentieux. Prétentieux. Non, potentieux, potentieux. Pluriel de potentiel, potentieux. Ah, ok. Ouais, j'ai réussi de gagner la lumière. Et là, eh ! Ah ben, mais qu'est-ce que vous faites là ? Et il y avait de l'eau, tout ça, dans le boîte. L'animal est correct. Et il se porte bien. Et là, le prochain étape, c'est de faire rentrer l'animal dans le bâtiment. Et va faire, de passer devant les sécurités, tout ça là. Et ça, c'est un peu, je gagne peur, mais on va tracer comme d'habitude. Kapav fer enn konzigezon avek kourir ? Conjuguer. Ah oui, oui, verbe, oui, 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 bien sûr. Je galoupe, tu galoupes, il galoupe, elle galoupe, nous galoupons, vous galoupez, ils galoupèrent, elles galoupèrent. Et je tiens un photo pour mon page. Je vais pas trop respirer parce que j'ai ramassé mon ventre. Oui, bonjour. Bonjour. Je téléphone pour savoir si c'est possible de booker la table, s'il vous plaît. Je vous entends très mal. Vous téléphonez à quel sujet, monsieur, excusez-moi ? Pour faire un booking pour la table, s'il vous plaît. Mais pour quel jour ? Pour demain. Pour demain, d'accord. Oui, oui. Ouais. Et où se trouve le restaurant ? Oui, c'est là, à Trou de l'Eau Douce, non ? Oui, à Trou d'Eau Douce, c'est le vieux moulin de Trou d'Eau Douce. Oui. Et monsieur, s'il vous plaît, est-ce que vous pouvez me dire, l'expérience consiste à quelle activité ? Ah, mais c'est un restaurant gastronomique, monsieur. Avec un musée d'art contemporain à l'intérieur. C'est une ancienne sucrerie. C'est vieux moulin. Ah, ok. Mais vous faites du sucre aussi là-bas, non ? Vous faites quoi ? Du sucre ? Dans le moulin ? Non, non. Boutique ? Non, du sucre, du sucre. Dans le moulin. Non, c'est le moulin qui ne travaille pas là, non ? Ouais, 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 c'est un musée. Dans le moulin, c'est un musée. Le moulin ne travaille plus. Oh, ok, ok. On pa kapav vizit le moulin, non ? Ah, c'est fermé, c'est ouvert que le soir sur réservation. Ok, ok. Et monsieur, je fais un dîner un peu spécial avec mon madame. Et c'est un peu combien que ça va coûter ? Attendez, je vais vous passer quelqu'un qui va vous renseigner, hein. Ok, merci. Bougez pas un instant. Oui, oui, merci. Met 2 pou net, 2 pou net, 2 pou net, 2 pou net.